Bapak, Ibu, saudara-saudara penonton setia di channel Palito na Metmet, selamat hari Minggu untuk kita semuanya. Hari ini, Minggu, tanggal 2 Juni 2024. Minggu pertama setelah Trinitatis. Di HKBP Distrik 2 Silindung diadakan tukar mimbar, pertukaran mimbar parjamita sadari on untuk pelayan non pendeta resort, pelayan guru huria, bibelvrouw, diakones, dan seluruh pendeta fungsional. Kami dari HKBP Hutabarat Parbaju akan melayani hari ini di Gereja HKBP Adian Koting Kota, Distrik 2 Silindung. Saat ini kita sedang berada di Jalan Sibolga. On ma Jalan Sibolga. Nah, Bapak, Ibu, saudara-saudara, selamat beribadah di seluruh tempatnya masing-masing. Salam kami dari Rura Silindung. Salam kami dari Tapanuli Utara. Na di joloan on ma Gereja HKBP Adian Koting, Resort Adian Koting. On ma Sabungan, huria Sabungan, Resort Adian Koting. Nah, ini nampak plakatnya ini. HKBP Distrik 2 Silindung, Resort Adian Koting. Kita masih ke arah depan HKBP Adian Koting Kota. Mari kita cari di dia do HKBP Adian Koting Kota on. Kantor camat, kantor camat. Di depan sana ada simpang ke kanan, ada kantor camat. Nah, kita masuk ke simpang sebelah kanan dan kita menaik ke atas menuju ke Gereja HKBP Adian Koting Kota. On ma hita nuaeng menuju tu gereja kota yang berada di desa. On do nuaeng HKBP-na. Terus sendiri dah. Terus sendiri dah. Horas, Inang. Ai on do gareja HKBP Adian Koting Kota? On ma ite. Oh, parkir ginjang ni on. Oh. Horas ma di hita. Kita sudah sampai di komplek gereja HKBP Adian Koting Kota. Kita akan menuju ke konsistori Biluk Tarhobasan. Horas ma, horas ma di hamuna. Horas ma. I do. Hami na so olo so i do. Oh, iya, tema. Horas, Inang. Saya bawa ke mana, Pak, ya? Iya. Nah, Bapak, Ibu, saudara-saudara, seluruh umat Kristiani di dunia ini, penonton setia di channel Palintona Metmet, kita baru saja tiba di gereja HKBP Adiak Koting Kota. Adiak Koting Kota. Nah, Bapak, Ibu, saudara-saudara, on ma gereja HKBP Adiak Koting Kota yang berada di desa. Desa Pagaran Pisang. Desa? Pagaran Pisang. Pagaran Pisang, Desa Pagaran Pisang. Nah, gereja ini berada pas di belakang, ya? Belakang kantor camat Kecamatan Adiak Koting. Nah, jadi ala jumonok do gereja on nang tu kantor camat Kecamatan Adiak Koting, gabe on ma digoari gereja HKBP Adiak Koting Kota. Nah, hamuna angka pangaranto na sian luat Adiak Koting on. Kami saat ini akan melayani. Hari ini, Minggu tanggal 2 Juni 2024, akan melayani di Gereja HKBP Adiak Koting Kota. Bersama angka ruas ni hurianta, nunga parjolo sahat di gareja nuaeng dison. Horas, Amang. Marga dia ma, Amang? Simamora. Simamora. Amang? Sitompul. Huruf Sitepu. Abe Sitompul. I do ate. Amang Simamora, angka pangarantonta, anakhonta, di dia ma nuaeng? Siangkangan dison do tinggal. Siangkangan dison. Adong pangarantoan? Nomor 2 di Sibolga. Sibolga. Nomor 3 di Sukabumi. Sukabumi. Nah. Pandita. Boru? Boru Sitohang. Boru Sitohang. Nah, Inang Pendeta Boru Sitohang, saat ini kita bersama mertuanya Amang Simamora di Gereja HKBP Adiak Koting Kota. Nah, selamat melayani ya untuk Inang Pendeta Boru Sitohang di HKBP Sukabumi. Baik, nah, Bapak, Ibu, saudara-saudara, kita lihat perwajahan di Gereja HKBP Adiak Koting Kota, on ma di bagasan. Ya. Bapak, Ibu, saudara-saudara, penonton setia di channel Palintona Metmet, Bapak, Ibu, saudara-saudara, seluruh umat Kristiani di dunia ini. Selamat hari Minggu kami sampaikan kepada seluruh umat Kristiani dan penonton setia di channel Palintona Metmet. Hari ini, Minggu tanggal 2 Juni 2024, kami melayani di Gereja HKBP Adiak Koting Kota, Resort Adiak Koting, Distrik 2 Silindung, pada program tukar mimbar seluruh pelayan di Distrik 2 Silindung. Nah, on ma hami na di bona pasogit, on ma nuaeng huria HKBP Adiak Koting Kota, Resort Adiak Koting. Gereja ini hanya terdiri dari jemaat 41 kepala keluarga. 41 kepala keluarga ma ruas ni huria on, na niuluhon ni parhalado sintua uluan ni huria, Amang Sintua Simanungkalit, rap dohot angka parhalado torop nasida pitu halak. Pemusik kita organis Amang calon sintua Sitompul. Nah, angka amanta sintua dison, laos pinatandahon ma, santabi Amang, Amang Sintua Simangunsong, Amang Sintua Simanungkalit, Inang Sintua Boru Simamora, Inang calon sintua Boru Tobing, calon sintua Boru Tobing, Inang Sintua Boru, calon sintua Boru Tagalung, Inang Sintua Boru Sinaga. Bersama seluruh anggota jemaat, on ma ruas ni huria HKBP Adiak Koting Kota on. Gereja ini berdiri di atas lahan yang dikatakan tidak begitu luas. Husungkun nangkin parhaladonta, hira holan hajongjongan ni gereja on dope anggo pertapakan ni gereja on ate. Boha do sangkapmuna, marsangkap dope hamu naeng pabolangkon pekarangan ni gerejanta on? Marsangkap dope ate. Adong dope hira-hira na boi pangidoonta tu siamun manang hambirang? Adong dope hira-hira, Amang, molo adong hepeng. Adong dope ate molo adong hepengna, di hamuna saluhutna ruas angka na di pangarantoan, na pangaranto na sian luat Adian Koting on. Kami saat ini berada di gereja HKBP Adian Koting. Tentunya gereja ini pasti membutuhkan banyak pendanaan karena ke depannya masih membutuhkan pembangunan-pembangunan. Terlihat bangunan gereja ini di dalam memang sudah rapi, sudah diplester nunga dicet, tetapi bahagian luar gereja ini masih belum diplester. Ndang diplester dope gereja on. Alani i angka hamuna penonton, bolehlah mendukung, saling berdoa untuk gereja na di bona pasogit, terkhusus pangaranto na sian luat Adian Koting on, manang di dia pe hamuna, di Bandung, Surabaya, Palembang, Jakarta, manang na di Medan, manang na di Kalimantan, di mana pun boleh mengirimkan dananya untuk pembangunan gereja HKBP Adian Koting Kota ke nomor rekening. Adong do nomor rekening ni hurianta? Adong. Iya, boleh nanti dilihat nomor rekening gereja HKBP Adian Koting pada deskripsi channel Palito na Metmet. Untuk ini mari kita dengarkan permohonan amang sintua uluan ni hurianta mangidohon tu angka pangaranto. Bolehlah amang, silakan. Aha ma na naeng sibangunonta, kira apa harapan kita boha tu angka pangaranto? Silakan amang. Horas ma di hamu sude angka pangaranto ni hurianta on dohot hutanta on. Molo boi nian pangidoan nami sian huria HKBP Adian Koting Kota, asa bantu hamu jo hami berupa uang, asa na naeng bangunonta dope songon palas-palas ni gerejanta on. Karena ndang adong dope, dohot palas sian luar sude hurang dope. Jadi i do pangidoan nami tu hamu amang inang. Molo adong rohamuna na naeng mambantu hami, mauliate ma di hamu, terima. Iya, nah, gereja HKBP Adian Koting Kota ini salah satu gereja yang belum memiliki menara. Ndang adong dope palas-palas ni gereja on. Ala tontu ndang, hurang dope gogo ate sibaenon ate. Nah, jadi hamuna angka anakkonmuna dari pangarantoan, angka keluarga, angka tondong, boleh tapangkulingi. Molo inang, adong do pangarantomuna inang? Di dia ma i? Di Batam. Nah, penonton dari Batam, halo. Penonton dari Batam, saat ini kita berada di HKBP Adian Koting. Boleh inang disapa dulu perantaunya. Silakan. Nah, inang pendeta boru Sitohang, parumaen ni amang Simamora. Dia amang Simamora i? Jadi inang i, nah, oh ya, dari sian huta on pe nunga adong parumaen ni ruas ni huria on, pandita boru Sitohang. Boleh inang disapa dulu yang di perantauan. Boleh, amang. Horas inang, pendeta boru Sitohang. Non inang, hami saonnari sedang di gereja ni, di gereja kota, di gerejanta. Jadi tangiangkon hamu hami da inang, sude ruas ni hurianta on, asa sehat-sehat hami laho padimundimunhon, paninggathon hurianta on. Jadi pangidoan nami, ba, sai godang ma rejekimu, ingkon bantuanmu do hami. Iya. Damang, amin. Damang. Iya, nah, inang pendeta boru Sitohang, mohon ya, cari donaturnya untuk gereja kita di bona pasogit on. Ise muse adong? Oke, nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, demikian bincang-bincang kami bersama warga jemaat HKBP Adian Koting Kota hari ini, Minggu tanggal 2 bulan Juni 2024, marsiurupan, marsitangiangan ma hita, songon tona ni Kristus, rap marsiurupan ma hamu mamorsan angka na dokdok i, ai i do dalanta mangaradoti patik ni Kristus. Horas ma amang uluan ni huria nami. Ya.